النبي مصطفى رسول الله محمد بن عبد الله إن الله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وكل حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وقل في النار. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعث الدين آمين. باب تحريم اتخاذ القلب إلا لصيد أو ماشية أو زرع. Bab diharamkan ittikhadul qalbinya maharagu kambing anjing. Kecuali anjing itu digontok di saydin untuk berburu. Nah, au masid atau menjaga binatang, au jar'in atau tanaman, perumahan, kebun. Nah, boleh maharagu apa? Anjing. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu ia berkata, aku mendengar Rasulullah yaqul bersabda, manik tana qalban illa qalba saydin aw masyitin fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawm qiratani. Muttafaqun alaih. Barang siapa iktana, yakni artinya memelihara, maharagu anjing kecuali yang dibolehkan, istisnanya apa? Qalba saydin, anjing untuk buruan, anjing untuk berburu, atau masyiatin, anjing guna untuk menjaga ternak, misalnya menjaga apa? Binatang kambing atau apakah ya kan? Cuma anjing ini pintar, anjing nang muallam, nang dididik, nang dilajari, berak nggak? Namun anjing nang kada sekolah, kada kau, kada bawa, kada boleh juga. Ya itu anjing yang beab ya kada boleh. Jadi boleh maragu anjing dinak di kebun untuk menjaga kebun, atau kesan berburu nang dididik. Maka sesungguhnya ya Rasulullah, orang nang maharagu kambing maharagu anjing nang kada ada alasan maharagu menjaga kebun, tanaman dan sebagainya, itu mengurangi daripada pahala orang yang maharagu itu kalau bisi pahala, mau ada bisi pahala, mau ada bisi pak, rugi teruslah. Mengurangi pahalanya saban hari qiratani, 2 karat. Cuma ini karat bahasa Indonesia Arab lah. Kalau karat Banjar berlian ya, halus jadi 2 karat yang sini kada sampai halus barang toh. Ini karat Arab. Sebab di hadis lain mendakan kisah orang mendapat pahala sembahyang orang-orang mati umpat ke kubur, dapat 2
Qiratan ya Rasulullah. Jadi sahabat bertakwa, wa mal qirat ya Rasulullah, berapa? Wa mal qirat, berapa? 2 qirat itu mislul jabal azimain, seperti 2 gunung nang besar. Gunung mana pula? Ya kayak gunung Uhud misalnya. Ada riwayat lain kayak gunung Uhud di Madinah itu. Bah lamun nak itu pahalanya habis bangkrutnya sehari aja lah. 2 karat berkurang. Sekali sebulan 60 karat. Habis saya. Tuhuk mana bayangan orang mati sudah 10 tahun habis dalam dapatnya setahun. Gara-gara mahargo anjing. Namun orang nang kafir ada apa-apa ya. Nang ada berlaku hukum orang Islam. Kecuali anjing digunakan untuk berburu tadi atau menjaga ternak di kebun, dibolehkan. Wa fi riwayatin, dan satu riwayat qiratun. Jadi ada qiratani, ada qiratun. Jadi orang membaca kullu yaumin qiratun, bujur. Ada riwayatnya kita bacanya qiratani, benar. Jadi jangan saling menyalahkan. Jadi jangan terlalu mudah menyalahkan satu hadis. Sorong nih kita nih membaca hadis sebutin riwayatnya, padahal riwayat lain banyak. Terlalu menyalahkan jangan. Apalagi masalah hukum, masalah khilafiyah, nah, diperdebatkan ya, jangan. Baca bujur-bujur itu baru nak menyalahkan orang lain. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amsaka qalban fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawm qiratun illa qalba harsin aw masyiatin, muttafaqun alaih. Nah, hadis riwayat pada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa amsakatu asal-asalkan memegang, yakni maksudnya memelihara juga, menahan ya. Menahan anjing, ya maksudnya untuk apa? Maharagu anjing. Maka bahwa situ mengurangi ia daripada amalnya saban hari 1 karat. Nah, riwayat daripada Abu Hurairah. Ibnu Umar ujungnya qiratani. Nah, ini hadis yang menguatkan. Kecuali ujar Nabi anjing hars itu ya mode apa? Kebun, nah, menjaga perumahan. Kebunnya banyak lah. Nah, ada orang nyuntan gonggong anjingnya, ini penanduk. Lamun datang patuanannya berdiam aja anjing. Nah, anjing yang pintar. Au masyih, atau menjaga binatang, menjaga domba, ambing dan sebagainya. Nah, berarti kalau maharagu itu kada mau pahala. Jadi kita boleh ya maharagu anjing, cuma jangan ada anak di rumah. Di mana mandak asal ada bisi kebun aja pulang. Ada bisi kebun, dan kada boleh je membunuh anjing. Dituntutnya kita di hari. Kadang-kadang kita do anjing merasa najis, ditembak lawan senam angin, matinya. Ya kita kira dituntut anjing ini hari kiamat. Najis dia jar, namulah najis Allah Taala juga. Ya anjing aku najis Tuhan jangan mandak kau najis di awak. Kecuali anjing gila, rabis kah bahasa gambut tuh. Ya, anjing rabis, anjing yang gila itu boleh dibunuh. Mun anjing nang kada gila, kada nakal, ya kan nakal itu kita berjalan di salakna, nakal ngarannya tapacur salawar di salakna misalnya, itu nah itu yang dibolehkan dibunuh. Lamun nang anjing liar biasa aja kada boleh jadi dibunuh, karena kita diajarkan rahmat lawan makhluk. Ada nang anjing kita bunuh kada boleh, kecuali anjing nang mengganggu.
Wa fi riwayatin maniktanal qalban laisa biqalbi syaidin aw masyiatin wala ardin fa innahu yanqusu min ajlihi piratan kullayum. Nah di mirip di atas tadi. Cuma ini versi riwayat lain, isinya sama aja. Menunjukkan apa? Banyak mana riwayat nang orang nang mahrago kam anjing nang tanpa alasan seperti mahrago apa menjaga binatang untuk berburu itu mengurangi pahala sehari 2 karat. Riwayatnya ada juga 1 karat. Apalagi nang kadis pahalanya, tapi ada juga kayak apa yuk? Di balik pahala itu berdosa ya Pak. Nah. Kemudian babu karahiyati ta'liqil jaras fil ba'iri wa ghairihi min ad-dawab wa karahiyati tishabil qalbi wal jarasi fis safari. Nah ini jarang jopang nang wah ini nah menbahari mungkin bab di makruh aja kada haram. Ta'liq itu menggantung lonceng kan apa teng ini jak dian apa lonceng juga atau lain lonceng lah nang sebetulnya nang berbunyi itu cak di anu tuh ada tuh jaros kan ya jaros kalau kita terjemahkan bel sekarang kan jaros lonceng bahari ada nggak ada pada lonceng kan apa tuh berbunyiannya aja pil ba'ir pada onta jadi onta tuh digantungi lonceng berjalan berbunyi dan lain pada onta termasuk sapi mungkin daripada binatang makruh hukumnya. Dan makruh menyertakan anjing anjing mengawani apa onta tadi dan jaros lonceng bis safar. Nah ini jarang juga kita lakukan lah apalagi zaman sekarang kita ini bepergian dan maharago apalagi orang kita kada ada juga onta paling sapi injak teng jalan di bergantung di golok jarang aja sudah cuma hadisnya ada an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tashabul malaikah tidak menyertai para malaikat artinya malaikat mun kada mengawani berarti kada berparak malaikat kada mau berparak la tashabul malaikat tidak menemani oleh para malaikat ya Rasulullah. Rubqatan satu rombongan, rubqah ini rombongan orang yang banyak 10 onta bejuru tulakan orang bahari ada wani pang seekor onta aja berdua bertiga aja di tengah di padang tandusnya itu biasa berombongan maka disebut rubqah marahnya. Pihak pada rubqah rombongan tadi apa kalbun au jaras ada anjing nah malaikatul hafazah kacau malaikat Israel malaikat rahmat kada mau paraknya jadi malaikatnya anti lo anjing tapi malaikat yang tertentu malaikat Israel tambahin lagi. Kalau yang berpikir itu aja supaya malaikat izin pada para kita dihiga anjing aja, kada mau. Anjingnya dimati malaikat dulu. Ya kan? Anjingnya dimati malaikat dulu, jadi malaikat yang lain bapak. Ini malaikat rahmat. Nah kada mau parak. Malaikat yang memeliharakan kita, malaikat yang memintakan kabulan kita waktu kita musafir nah. Ya kan? Waktu kita belajar bepergian jauh itu Allahumma anta sahib bis safar ya. Allah Ta'ala berdoa ya Allah Allahumma anta sahib bis safar pian teman dalam perjalanan artinya memelihara dalam perjalanan kami Allah memelihara kita nyaman wal khalifah bil ahal dan yang menunggui di rumah Allah Ta'ala kita jadikan sebagai zat yang maharagu di rumah memelihara di rumah aman. Jadi hendak berangkat musafir lah ada doa musafir yang diajarkan Rasulullah SAW Allahumma anta sahib bis safar
wal khalifah bil ahl. Termasuk malaikat-malaikat pun menyertai kita juga. Nah, jadi malaikat ini karena mau berparak lawan apa? Lawan anjing. Rombongan ini berjauh malaikat. Atau jaros ada lonceng nang teng bunyian loh, ya kan? Nah, ini jarang juga kan. Udah kita nih bahari ada nang gerobak itu berbunyinya jata. Nah, wa anhu wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, al jarasu min mazamir syaitan. Ujar Rasulullah, apa? Al jaras lonceng tadi. Itu daripada serulingnya syaitan. Seruling itu suatu benda yang berbunyi, mizmar, mazamir. Seruling syaitan. Rawahu Abu Daud bisnadin sahih ala Muslim. Babu karahati rukubil jalalah wahyal ba'iru. Kemudian bab dimakruhkan menaiki, bahasa nang pina porno, menunggang menunggang jalalah. Napa jalalah? Itu al-ba'iru, onta. Nah, ini kita kada mungkin juga ya Kak. Karena zamannya sudah beda, MX, PCX. Nah, ini onta itu di negara Arab juga. Awin naqati sama aja ba'ir maknanya bahasa Indonesia, onta juga. Allati taqulul azrata, yang ia memakan akan kotoran. Onta ini memakan kotoran. Fa in akalat alafan tahiran fataba lahmuha zalatil qarahatu jar. Nah, kalau ini makan rumput nang benda nang suci, makanan nang suci, daging suci ya kan. Nya kadang ontane memakan benda nang pinarigat nang cici-cici itu dimakannya aja mungkin. Ya kan. Berarti sama aja lon kuda lah. Nah, menyamakan nang suci aja bendanya, maka bagus dagingnya kada berbau, hilang makruhnya. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-jallalah bil ibil ayyurqaba 'alaiha. Rawahu Abu Daud bisnadin sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang daripada jallalah, onta yang suka makan kotoran ya, jallalah tadi ya kan, pada onta lah. Nah, jadi binatang yang katanya makan yang rigat-rigat, bah tahu ayam lah. Tapi ini ditunggang lah, bahasanya dinaiki. Jadi jangan dikiasakan ayam makan tahe guru kayak apa ya. Itu bab makan, bukan ini bab kita bab menunggang. Jadi jangan dicampur aduk. Habis kena kita kada paju lagi ayam. Babnya lain. Babnya kan bukan memakan. Onta yang kita naiki. Ontanya kita tunggang. Itu makruh. Ayyur kaba dinaiki atau ditunggang alaiha ala ibil tadi. Nah, ini hukumnya makruh. Rawahu Abu Daud bisnadin sahih. Babun nahyi anil bisaqi. Nah, ini yang terjadi udah kita. Jadi yang tadi kan perlu dibahas sampai behemat. Kisah onta kan perlu dibahas sampai behemat nang mau kepala aja. Nang ini aja nah. Apa besok barudah fil masjid. Ini yang terjadi zaman sekarang. Terjadi mulai bahari sampai ini ya. Hacuh jalah. Pada sadar di masjid dilanggar, disuruh sama. Wal amri bi izalatihi. Anil busok adalah
Babun nahyi anil busaq, berudah banget lagi bengus banget lagi tuh di masjid. Dan perintah biizalati menanggalkan, menghilangkan, menyapui nang kita bakas barudah atau bagi badahak baginya minhu daripadanya, ija wajada ya mendapatkan padanya. Artinya apa? Ketika kita melihat ingus kah, ya kah, rudah kah, kita melihat, kita lah yang disuruh, padahal nang bingus ini orang, tapi kita melihat kita. Wal amri bitanzihi masjidat, dan perintah dengan menjauhnya kan masjid, menjauhkan dari masjid anil akibat kotoran. Nah, jadi masjid ini walaupun benda ini kada najis dirigati tetap kada boleh. Ini masjid, kemuliaan masjid. Bendana kada najis tapi karena di masjid dan dirigati masjid, maka hukumnya haram. Lamun nang najis bang maginnya. Ini ya sebuah kemuliaan masjid. Sebab itu masjidnya Baitullah, rumahnya Allah. Wa an Anas radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-busaq fil masjid khati'ah. Nah, ujar Rasulullah apa? Sayyidina Anas bin Malik memberikan hadis bahwa Rasulullah bersabda, ujar sidin al-busaq, maludah, barudah. Mana banget orang bingus. Banget behera gue aja, astagfirullahaladzim. Jawabannya. Badahak, ingus. Kalau rudah itu masih mending ikam. Tapi kalau dahak keluarnya salah keluar aja, apabila mulai sini dahak ingus tak. Baik ingus barudah di masjid khati'ah, yakni dosa. Dosa. Tapi dalam bahasa Arab khati'ah itu biasa dosa kecil. Ya, bahasa kitanya kesalahan lah. Ya, nah. Di sini disarahkan apa mana khati'ah? Maksiatun. Maksiat dosa kada? Sama. Cuma maksiat ini kayak apa dosanya? Karena cukup istighfar. Seorang mudah buangi itu kesalahannya. Rudahnya nih buangi bukan beristighfar apa? Wa kafaratuha dabnuha aja Nabi. Nah, maha lebur dosanya kayak Pak kifarat dosa. Kalau kifarat dosa yang lain astagfirullah wa atubu ilaih, atau dibawa wudu. Kalau kita dibawa berjalan ke masjid itu melebur dosa. Sebab yang berjamaah digawi dengan kebaikan bersedekah itu melebur dosa. Ini melebur dosanya kayak apa? Dengan dafnuha ya Rasulullah, menanamnya, mematak. Itu masjid bahari itu kada pakai marmar. Lamun nang di marmar kayak apa? Mematak. Berarti dilap. Paham ya? Melihat di hadis ni guru jar apa? Ditanamlah jar. Hancur ya masjid. Nah, ini paham. Ya, artinya itu masjid zaman bahari. Lo Rabi madahkan kada kayak memang sama kita di pang zaman Rasulullah kada ada tikar nang bagus kayak ini. Zaman Rasulullah kada ada bamba sembahyang, bid'ah. Bid'ah juga bamba sembahyang. Nah, jadi menabur dosa nang khati'ah tadi itu dengan cara kita bersihi hendak menanamnya nanti ya di TH, di marmar, di ubin. Jadi ambil tisu banyu dikit ya, atau kada banyu ini kada najis, cuma jijik ya kita melihat. Wal murad bidafniha jar. Nah, ada yang diterangkan sini. Dan yang dimaksudkan
dengan memataknya, menguburnya. Orang mati aja mengubur. Dapnya kalau kita menanam bahasa kita, nya mengubur itu jadi buat dalam tanah juga. Iza kanal masjid turaban, apabila masjid itu berupa tanah lantainya, nah kawai ditanam di patak-patak, au romlan atau pasir, memang bahari nah, au nahu atau seumpamanya, payuari maka ia memataknya tahta turab di bawah tanahnya, ditabuk Qala Abul Muhasin Ar-Ruyani fi Kitabi Al-Bahr. Nah, ini pendapat Imam Abul Muhasin Imam Ruyani. Ada kitab ngartian kitab Al-Bahr ngaranna. Wakila, nah ada yang madahkan satu pendapat. Napa pulang? Al-murad bidabniha, yang dimaksudkan dengan Nabi memedahkan dabniha itu nah, kan bahasa secara zahir hadis apa menanam. Cuma karena ulama-ulama mensarahkan keterangan Nabi, itu pun berbeda pendapat, hal yang biasa. Jadi kalau sudah baca kut, kalau sudah bakalahi ikhrajuha minal masjid, ujar imam menang lain, ulama juga pendapatnya. Jadi biasa ulama-ulama beda pendapat. Kita nang mazhab 4 mazhabul arba'ah ini beda pendapat. Jadi artinya apa? Kalau sekarang ada guru-guru nang beda pendapat, sina punya dasar juga nang guru bisa kita badiam. Itu sebetulnya jadi ilmu non kita. Dan kita jangan ta'assub di 4 masalah mazhab sama aja, jangan ta'assub. Udah sapi itu bang hidup mati jangan. Ikam kena di Makkah sembahyang subuh kada bokonot. Ayo. Masa kita bokonot? Kita dilajari sembahyang pada imam rukuk juga sujud jam entahlah, artinya kita jadi jamaah tuh 4 lawan imam kada bokonot, ya jangan bokonot. Imam kada bokonot, jangan bokonot. Sorangan itu jelek pemandangannya, itu diatur di fikih kita. Imamnya kada bokonot, maka kita cuma angkat tangan. Nah sebaliknya pulang, orang-orang yang memang inya kada menyunahkan bokonot, ketika jamaah imam nang bokonot, tolong angkat tangan. Itu orang alim tegam. Lain dari itu ya kada pintar lah. Ini kada menyinggung adalah mudah ada yang tersinggung, itu nak pintar tegam. Jadi kita melihat istilah bahasa orang Padang, di mana langit bumi diinjak, langit dijunjung ya. Itu orang Padang tuh bisa berbahasa, di mana bumi dipijak, langit kita junjung. Di mana kita berada kebiasaan tentang apa Imam Syafi'i setempat nang kada bokonot, sini kada bokonot. Menghargai ngarannya. Ada ini, ini ada ucap kalau ada bokonot jangan bid'ah, tapi berjamaahnya 4 imam nito bokonotnya kada mau kan locok lah. Setengah-setengah. Ada juga itu mazhab nang bukan sebelah nah jadi wakila al-murad bidabniha, yang dimaksudkan dengan menanamnya ikhrajuha, mengeluarkannya kotoran tadi, najis apa tadi, rudah tadi ya kan, atau ingus ingus minal masjid. Amma idza kana al-masjid muballatan. Nah, adapun apabila masjid itu berupa muballat, ubin, keramik, barang jemereknya lah, au mujassasan atau nang mudah plaster itulah nang apa ya, mudah batikar plastik misalnya kan. Ini ambal masjid sebukan ambal, padahal keramiknya sudah melarang tuh diambali pulang. Wah luar biasa lah, basi pulang, masya Allah. Cuma jemaahnya berduaan aja bang.
Fadalakaha alaihi bimadasihi, maka ia dalaka tuh, kalau dalaka menggosok, karena bisa dalak itu namanya buurut, kan urut mincu-mincu jok loh. Menggosok atasnya, atas nang ligat tadi dengan madasih itu apa? Oh ya, kita alas kakinya. Au bi ghairi atau lainnya. Oh, sekarang istilah ambil tisu. Nah, ambil. Nah. Kama yaf'alu katsirun minal jahilin, sebagaimana memperbuat banyak daripada orang yang kada pintar. Minal jahilin itu kada pintar lah. Nah, bahasa kasarnya bungol. Palaisa zalika bidabnin jar. Itu kada menanam ngarannya. Dikorek-korek lawan apa? Menggosok lawan batisnya, lawan alas kaki atau lainnya. Ujar sidina itu lain menanam ngarannya. Bal ziyadatun fil khati', tapi menambah dalam kesalahan. Nah, sama ketika ada benda najis kami di masjid misalnya, ya kan, apa karena anak dibawa ke masjid popok ada, pak kami di masjid, membasuhnya harus belajar bujur-bujur, jangan sampai menambah najis bebanget pulang, disimbur bebanget teh najisnya, ambil lap karingi dulu, lap niknya dibasuh di banyu pulang, ambil lap nang karing pulang, hanya simbur banyu 2 kali 3 kali kan. Mun disimbur babanget baganan apanya wilayah najisnya. Ini kada pintar tadi. Bal ziyadatun fil khati'ah wa taksirun lil qazar, dan membanyakkan lawan nang kotor. Qazar itu lain najis lain. Cuma mudah kita jijik ingus lah. Najis lah ingus kada. Cuma jijik itu melihat. Nah, fil masjid. Wa ala man fa'ala zalik, dan atas orang memperhatikan itu ayam sahubo, ia menyapunya ba'da zalik bisaubih, dengan bajunya, au biyadihi, atau dengan tangannya, au ghairihi, au yaksi, atau ia membasuhnya. Nah, jadi siapapun yang melihat, sebujurnya kita nang melihat itu, apalagi memang ingin yang berudah, wajibnya membuanginya. Nah, ini menunjukkan kehormatan sebuah masjid. Jangan sampai masjid itu kita kotori dengan benda-benda nang jijik, apalagi nang najis, apalagi nang najis, makinnya kada boleh. Nah, jadi diharap kepada ibu-ibu atau bapak nang bawa anak ke masjid nang kada paham itu, dipopoki ini pola di badi popok. Nah, kayaknya bak kami di masjid dijaga kemuliaan masjid. Di mana kah ada masjid? Bukan masjid Al-Qur'an aja bang. Di mau anak nah halus dijaga itu, jangan sampainya tak kami di masjid. Allah Subhanahu wa taala alam. Nah, malam ini karena haul daripada tuan guru Syekh Al-Alim Al-Allamah Kiai Haji Muhammad Hasan Abdan Bangin, maka kita nang kada tulak malam hari ini mendoakan beliau, mudah-mudahan beliau selalu mendapat rahmat Allah Ta'ala, dan kita sebagai pencinta sidin mendapat syafaat nanti di hari kiamat. Itu Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suksan ya ru'as Syekh Muhammad Sallallahu Abdan bin Muhammad Abdan. Anallahu ta'ala rahmahu lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. أبلغ الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله